dis, j'ai des qualités, je suis bon, je peux faire quelque chose de bien, mais jamais j'aurais imaginé d'avoir gagné la Coupe du Monde, la Champions League et tout ça. July 1998, France revels in an explosion of national pride. More than a million people flocked to the Champs-Élysées to salute a multiracial team that had lifted football's biggest trophy and to honor Zinedine Zidane, scorer of two goals in the World Cup final. Quand on soulève la Coupe du Monde, c'est quand même la plus belle chose qui me soit arrivée. The face of a new, previously unsung France, his name now lit up in the heart of Paris. The son of Algerian immigrants, Zidane grew up in a public housing project in the port of Marseille, a tough neighborhood with high unemployment. C'est toujours compliqué quand vous avez l'impression d'être un petit peu abandonné. Vous savez, quand vous venez dans notre pays, enfin les parents surtout, et que vous grandissez comme moi par exemple, quand vous grandissez en France et tout ça. C'est vrai qu'il y a eu des périodes difficiles en France pour tous ces gens-là, mais je pense que c'est dans tous les pays. Moi, je pense que le plus important, c'est d'avoir un entourage fort, un entourage qui soit là, bien là, qui soit derrière vous et qui vous... Moi, j'ai eu la chance d'avoir une famille qui était une famille modeste, qui m'a très bien éduqué et ensuite je suis tombé sur mon épouse qui est une personne qui est aussi qui est très famille, qui pense à ses enfants, qui pense à son mari et qui fait que les choses soient bien pour le cocon familial. Zidane is now a goodwill ambassador for the United Nations Children Fund. He says he's known hard times and knows what poverty is. En fait, ce que je fais, c'est vraiment des trucs qui me permettent à moi de rendre un petit peu ce qu'on m'a donné, en fait, quelque part. Even though France gave him little, Zizou gave France a lot. Comparing him and his country, one magazine wrote, "This is the France we would love to see. Valiant, stubborn, enterprising, multiracial." Pedro Pinto, CNN, Madrid.